Hep bir umut taşıdık. Kimisi kırdı, kimisi alay etti, kimisi umursamadı. Hep bir umut taşıdık. Efendi bir adamdın. Kelimelerin sağır, gülüşün ağırdı. Seni kahkahalarla görmek pek kimseye nasip olmadı. Parlament içtiğin günlerin vardı ama yüreğin Marlboro gibi yanardı. Efendi bir adamdı. Eşkıyaydın. Hem dünyasına hem sevdasına asi. Mazluma dost, zalime yabani. Ben adaleti Hazreti Ömer'den değil, senden öğrendim. Eyvallahsız, maazallahsız, maşallahsız. Eşkıyaydın. Boş kalmışsa sağ omuzum, Allah almışsa üçün birini, recm edemedikleri bir necmi toprağa karıştırmışsa insanlar, bir bıçak bu denli şerefsizleşmişse, ben burada edebi ve adabı unutmuşsam, umudumu bıçaklatmışsa kader, sesimi toprağın altına bağırmışsam, acımı bağrıma basmışsam, günde üç öğün aç kalmış ve oturup sakalımı sıvazlamışsam, kalbimin üç odasının birine kilit vurmuşsam ve bir fotoğrafa bu kadar ağlamışsam, yalan. Yalan yazılmış kitaplar, yalan anlatmış şeyhler, yalan öğrenmiş müritler, yalan yere ölmüş askerler, yalan yere gömülmüş diri diri kız çocukları, yalan yere yıkılmış putlar, yalan yere doğmuş güneş, yalan yere kaybolmuş dolunay, büyük tufan yalan, Lokman Hekim yalan, kiliseler, havralar, mescitler yalan. Boşuna ağlamış bebekler, boşuna kamçılanmış köleler, boşuna öldürülmüş ulaklar, boşuna kesilmiş başlar, boş yere kaybedilmiş savaşlar, boş yere kazanılmış özgürlükler. Yani boş yere, yani boşuna, yani yalan yere dönmüş, döndürülmüş dünya. Her şey yalanmış. En çok da anlata anlata bitiremedikleri, övmekten yorulmadıkları, hep bayrağını taşıdıkları bu adalet, kutsal kitaplar gibi el üstünde tuttukları bu ilahi adalet, bu kurulmuş düzen, bu büyük senaryo, bu ölümcül piyes, büyük bir yalanmış. Yani senden sonra daha iyi anladım. İnsanların milyonlarca yıldır bir yalanı nasıl sürdürebildiklerini ve nasıl dindar olabildiklerini, yani çok iyi anladım. Şimdi mutlu olmayı beklemeden, her sokak köşesinde her an kahpece ve bir köpek gibi öldürülecek gibi, bir nefes sonram yok gibi düşünerek, bu acıya, bu sızıya, bu sancıya gülüyorum. Bilmeni isterdim Mirim, her şeye rağmen gülüyorum. Çünkü biliyorum, eğer gülmek için mutlu olmayı beklersek,